Janggitani an·chingna bang·akon skie on·a, badiaba somoi nang·ko kusi ong·ata, badiaba somoi nang·ko grapata. Indiba janggitanio jean kusi ong·e dongkama, a·gilsak unan bame on·a. Da·alni bako na·simang sakantina dingtangmancha mija jeko anga na·simang sakantina parakachim, uni gimin name dake talatna gita sikenga. Anga na·simang sakantina aganachim angni YouTube channel-ko anga remove ka·na am·eaha, anga delete ka·na am·eaha, gital channel-ko anga ghost ka·na gita am·eaha. Maini gimin anga remove ka·na am·eachim na·simang sakantina talatna gita sikenga. Beben na·simang sakanti ma·sia. Anga ia channel-ko maini gimin bikota aro mai daka somoio mai dake ong·bachengachim. Anga ia channel-ko bikotmiting somoio mamungkoba anga ma·sija YouTube-ni gimin. Da·ona kingkingba angade experience name dakede dongade ong·ja YouTube-ni giminde. Aro YouTube channel-ko angade tangkana mingode angade bikotade ong·jachim. Aro jensalo anga YouTube channel-ko bikotachim, ua somoiode angade ma·sija YouTube-ko bikoteba tangkako kamaina gita man·a inemina. Indiba kattade uasa, anga an·tangni knowledge ba an·tangni uianiko ma·sianiko saksa sakgipinna share ka·achim ia channel-ni through. Anga an·tangko da·ona kingkingba YouTuber ine chanja, maina angade an·tangni uianiko sakgipinna share ka·gipasan ong·aia. Indiba YouTube channel an·chingna bang·akon dakchakaniko on·a, jedakode nang·ni changa sapaniko na·a namana jakkalgenchimode, saksa sakgipinona name dake na·a gipatna gita man·gen. Aro uni through na·a sakgipinna maikoba dakna gita cholko man·gen. Uan apsan dake angaba ia channel-ko uni bidingosa jakkalna a·bachengaha aro jakkalaha. Indiba kattade uasa, anga na·simang sakantina a·bachengoba agana, ia channel-ko anga tangkana mingode bikota ong·ja. Indiba manderang jensalo subscribe bang·aha, angko subscribe ka·aha ba follow ka·aha, uarangko nikemin bang·a manderang angko aganachim, nang·ni channel-de subscribe bang·eaha, na·a monetize ka·bo, jeko tangka paisa na·ona sokbagen. Baitaba sakni aganakode anga dal·e ra·ja, aro nangjoa tangkana dakja inesa naiachim anga bisongna. Indiba saksa ripeng angna aganaha, saksasa ong·ja saksa sakgni donga. Bisongni katta angni ka·tongko nangtikataha. Na·ade saksa sakgipinna maiko dakna am·eakonba, dakchakna am·eakonba, indide ua channel-ni je tangka sokbaengachim, ua tangkako na·a saksa sakgipinna dakchakna gita ba maikoba dakna gita cholko man·genba, uni gimin ua tangkako indinari galgija, ua tangkako ra·bo inemina. Da·ode iako knaemina anga gisiko chanchiaha, jeba ong·bo dakode anga monetize ka·e nigenokkon inemina. Da·ora mai dakana anga an·tangni changja, da·ode angni ripeng saksa donga, na·song ma·sienggen biniba YouTube channel donga, Biren Bisem. Bia saksa sakgipinni background story-ni bidingo mai dake ong·a, mai dake ong·ja, ia gimikko na·simang sakantina talatenga. Da·ode maikana biaba tariataha angna. Indiba man·jaengachim. Adita somoini ja·man saksa angni ripeng donga, Bikram. Na·song ma·sienggen biniba YouTube channel donga, Ma·si Ra·bo ingipa, biaba tariataha. Da·ode indita salna tariata, man·ja, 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 biaba aganeachim angko. Na·a gital channel-ko bikotrangaibojok inemina. Da·ode mai dakana gital channel-ko bikotgenchim ong·ode video-de angnian ong·aigen aro manderang angni video-ko nigenchim ong·ode ia gitcham channel-kosan nikbatgen. Da·ode uni gimin angni gisiko chanchia, jeba ong·bo gital channel-ko anga bikotgnok. Bikotemina angni ia gitcham channel-ko anga delete ka·chikagnok, remove ka·chikagnok inemina. Mainanoba beben gipinrangni agana gita indita subscribe bang·ani ja·man, ja·man janggil anga uniko man·gni dongjagenchim ong·ode saksa sakgipinna unikoba mai dake anga daksrangna. Ingipao anga gisiko chanchiaha, beben uni tangka paisako anga an·tangni YouTube channel-na maikoba dakna gita man·skagen. Jedakode anga an·tangni video quality ba an·tangni video tarianirangko develop ka·na gita man·gen. Ia gimikko chanchie anga channel gitalko bikotaha aro iako remove ka·na gita na·simang sakantina parakahachim. Da·ode bang·a manderang agana, ada ia channel-ko off ka·nabe, remove ka·nabe. Indiba maiko dakgen. Daba saksa mandeni text angna call ka·e agangipa bilongen angni ka·tongo nangtikata. Bia aganeachim ada ia channel-ko remove ka·nabe. Maina ia channel bang·a mandeni ka·tongko doktikaha. Sawa ma·sia haida mikkangchi aro nang·ni video aro nang·ni katta doktikkunaba gnang. Da·ode ia kattako jensalo anga knaa, angni ka·tongo nangtikaha. Aro jensalo anga iako remove ka·na gita am·eachim, gisikan sikjaha. Maina ia channel-ko jensalo anga bikotachim, ia channel-ko anga jensalo anga jakkalachim, skianirangko dakachim, ua somoi anga bang·a neng·nikanirangko man·achim. Dukni somoio anga an·tangni dukko parakgija sakantiko mangrakatachim, ka·dimeatachim. Da·ode ia gimikko chanchiminade angara mai dakana, angni neng·nikgipa journey-ni experience-a ingipao angara iako delete ka·na gita gisikan diljaha. Aro uni kosako mingsa gun donga ia channel, anga an·tangni dukko parakgija sakgipinna anga ka·dingsmite mesokrongachim, sakgipinko anga mangrakatrongachim. Beben sawa name nika, sawa name nikja, indiba jean name nika uarangde maikobade skianiko man·tokachim. Da·ode uni gimin gisiko chanchiaha, ia channel-ko anga off ka·jawa. Na·simang sakantina parakatenga ia channel-ko anga off ka·jawa. Indiba mingsa rule donggen, mingsa niam donggen, mingsa angni dingtangmancha technique dongskagen. Gital channel-ko anga jekon bikotahachim, ukoba anga jakkalgen. Indiba ia channel-o je video gitalko anga bikotengachimba mo, trailer dake anga na·simang sakantina ia channel-o mesokgen. Dakemina full video-ko anga ua channel gitalo mesokskaigen ba upload ka·skaigen. Uni gimin kaliasan na·simang sakantina mija agangimin kattani video angni na·songna talbate parakatani. Dakemina mitela na·simang sakantiko, jerangan angni neng·nikani somoio na·song ang baksa ong·kamenga. Aro na·song problem-kode ma·sienga, mai ong·enga, mai ong·jaenga. Indiba sabarang donga jean ma·sijake ang baksa da·ona kingking ong·kame dongenga, saba donga jean chel·angenga angoni. Ian a·gilsak, ianonikon an·chingde skie ra·nata nanga. Beben gimik mande perfect ong·ja, saba mistake-ba donga, saba ma·siteleba dakgipa donga. Indiba kattade uasa ia gimikko ma·sichakanide an·ching sakantini taningon pangchaka, nang·o angosa pangchaka. Jerangan problem-ni somoio, neng·nikani somoio ang baksa ong·engachim, na·simang sakantiko dingtangmancha mitela. Aro somoi man·genchimode anga na·simang sakantina dingtangmancha video-rangko tarie on·ataigen. Uni gimin chakchike nisoanina sakantikon dingtangmancha changsatai ka·tong gisik gimikchi mitela.